Ninh gorngv a'hneiv Ziouv nyei waac. Da'leih liepc ei gan Ziouv nyei waac, ei aengx gorngv oix zuqc lorz Ziouv nyei waac, waac kaux Ziouv nyei waac. Za'gengh jangx jienv Ziouv nyei waac, hei zanc-zanc jorm liuz Ziouv nyei waac. Tengx zieqv duqv Ziouv nyei waac, yiem hoc linh Ziouv nyei waac, gapv jauv maiv duqv la'kuqv Ziouv nyei waac, la'meic zien Ziouv waac. Mienh gengh hnamv Ziouv nyei waac, lunx maaih leiz goiv Ziouv nyei waac, saax mienh zanc-zanc taaih Ziouv nyei waac Ging-Sou. A'hingh ei jienv Ziouv nyei waac, ei orn hnyouv yiem Ziouv nyei waac, za'gengh jauv mbuo Ziouv nyei waac gengh baengh fim nyei. Kov gorngv fei fangx Ziouv nyei waac, leiz zien jeiv leiz se Ziouv nyei waac. Cingx zanc-zanc gamh nziex Ziouv nyei waac. Cingx zanc-zanc gamh nziex Ziouv nyei waac. Taux yaac zanc-zanc oix ceng Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv. Yesu Tin-Hungh Singx Dorn dongh benx baamh mienh, yiem tin-dorngh daaih weic tengx yietc zungv nyei zuiz, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx Yesu, ziangh maengc ei Ziouv nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Mbuo ceng Zaangc Diex dongh korv-lienh mbuo wuov dauh, Yesu Giduc zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu daic liuz, ninh aengx nangh daaih, sienx Ziouv duqv siang-yungh jiex. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv Ziouv buangv nzengc zuiz. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu, duqv Ziouv Singx Lingh yiem hnyouv. Mbuo sienx Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu, zuqc mienh caux mienh zoux hoic. Mbuo maaih orn-lorqc, maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv. Ih zanc siou kouv weic duqv yietc liuz njien-youh. Yie kouv camv baac orn-lorqc yietc liuz, sienx Ziouv laengz bun nyei fuqv. Mbuo sienx Yesu, Ziouv duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu, maiv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu, Yesu, duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Mbuo sienx Yesu maaih zeiz sienx yiem zuiz hnaangx. Mbuo bun Singx Lingh goiv yienx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo sienx Yesu ei jienv Ziouv nyei waac zoux, ziangh doix Ging-Sou weic taaih Tin-Hungh, weic mbuo zien sienx Yesu. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se dongh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie zorqv zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie caux Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leiz goux meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv zaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei dorngx. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hoc haiv nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei jiex benx siang zeiv daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yietc nyiemc nyei dorngx, dorh taux wuonh sienx nyei ndo-hlen. Yesu bun yie nyei hnyouv nyiemc fingx jiex daaih, Ziouv ganh yiem yie yangh horpc nyei jauv. Maaih gunv maaih ziangh hoc Ziouv longc mbiaauc mbiaauc caux ndaangc ngau nyauv yiem, yiem win-wangv nza'hmien Ziouv mbenc ziangh nyanc hopv. Ziouv longc youh hietv yie m'nqorngv, weic Ziouv yietc liuz hnamv yaac korv-lienh yie mbuo. Ziouv bun yie nyei zaangc buangh liouc cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie taux ninh nyei guoqv, yiem wuov taux maanc gouv maanc doic. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, duqv Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuox. Ziouv yiem yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv yiem fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnangv puix duqv mienh ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuox. Ziouv yiem yie yangh horpc nyei jauv, bun yie hnyouv yiem fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv zaqc haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix jiex yiem yie nyiemv nyei dorngx, bun yie hnyouv yiem fingx jiex daaih. Yie nyei hnyouv duqv fingx jiex daaih. Njoux en njaaux taux mbuo. Njoux en njaaux taux mbuo. Ih hnoi mbuo hoqc nyei nor, Tidatc Sou 2 zaang 9 yiemc mingh taux 15 yiemc. Njoux en njaaux taux mbuo haaix nyungc orqc? Njoux en ninh zuoqc mbuo. Tin-Hungh nyei njoux en zuoqc mbuo, njaaux mbuo zuqc guangc nqoi yietc zungv waaic nyei sic. Tin-Hungh nyei njoux en naaic ninh oix zuqc mv daan gorngv njaaux mbuo, oix zuqc yienc mbuo zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tin-Hungh nyei njoux en mv daan hnangv, Tin-Hungh nyei njoux en bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mbuo zuqc zuov jienv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Hnangv yie loc gorngv nor, naaiv jienv gorx yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc mbenc ziangx. Se gorngv Yesu haaix zanc daaih, weic zuqc ninh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi. Tidatc Sou 2 zaang 9 yiemc mingh taux 15 yiemc, njoux en njaaux mbuo hnangv nor. Tidatc Sou 2 zaang 9 yiemc gorngv, oix zuqc njaaux zoux nouh nyei wuov deix, yiem nyungc-nyungc sic mbuoqc ganh nyei ziouv gunv, yaac zoux nyungc-nyungc weic bun ziouv a'hneiv, maiv dungx daaux nzuih, yaac maiv dungx nimc ziouv nyei nyaanh. Ninh mbuo oix zuqc yiem maanc sic bun cing ninh mbuo zanc-zanc ziepc zuoqv nyei zoux, weic bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc duqv mienh taaih mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei doz. Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc nqoi dongh maiv taaih Tin-Hungh caux baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv, ziouc yiem naaiv jaax lungh ndiev gunv duqv ganh, zoux baengh fim nyei yaac gan longx Tin-Hungh. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih. Ninh weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx, leih ndutv yietc zungv waaic sic, orqv nyei sic. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh ganh nyei mienh. Mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Meih oix zuqc longc naaiv deix waac njaaux mienh. Oix zuqc longc nzengc meih nyei hatc maaz kuinx mienh, gorngv hemx mienh, yaac maiv dungx bun haaix dauh mangc piex meih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Tov Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo buatc taux ninh nyei njoux en, weic zuqc zorngv mbuo gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Mv yiemc Ging-Sou, mv deix Ging-Sou naaiv nqaengc jiex, cing jiex bun mbuo buatc taux njoux en nyei kuv fienx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, meih nyei en za'gengh hlo haic. Yie mbuo baaux nzung gorngv zoix hlo nyei en za'gengh kuv fienx. Meih biux mengh meih nyei hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Ziouv siev maengc weic zuoqc yie mbuo nzuonx, bun yie mbuo haih leih ndutv yietc zungv waaic nyei sic, orqv nyei sic. Laengz zingh meih fioux yaac nzaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih benx cing-nzengc daaih, bun yie mbuo haih benx meih nyei mienh, bun yie mbuo haih benx meih nyei naamh nyouz, bun yie mbuo haih benx meih nyei baeqc fingx. Tov Ziouv longc meih nyei waac njaaux yie mbuo, bun yie mbuo bungx hnyouv meih laengz nyei ngaengc waac, tengx yie mbuo haih ei jienv meih hatc nyei waac, bun yie mbuo haih yienc fim yienc eix ei meih kuinx nyei waac. Tengx yie mbuo a'hneiv zipv meih nyei zien doz-leiz, bun yie mbuo jorm hnyouv muangx meih donv nyei waac, bun yie mbuo maaih zien orn-lorqc yiem meih nyei waac, bun yie mbuo gengh mbuoqc meih hemx yie mbuo, Zaangc Diex, weic zuqc meih hemx bun yie mbuo duqv longx. Tov Ziouv bun cong-mengh meih nyei bou, Zaangc Diex, haih zunv hnyouv yaac haih ziepc zuoqv nyei douc meih nyei waac, bun yie maiv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih porv mengh Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh haih zipv dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv, oix ninh mbuo hnamv, oix ninh mbuo ei nyei. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo nyei m'normh haiz nyei doz bieqc yiem yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yiem Tidatc Sou 2 zaang 9 yiemc mingh taux 15 yiemc, benx yietc yiemc Ging-Sou dongh wuov nqaengc jiex fai gorngv mengh jiex gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en. Tin-Hungh hnangv naaiv njoux mbuo, yaac gorngv duqv mengh nyei zipv njoux en nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu oc nyei mienh, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, fai gorngv mbuo zuqc hoqc doz, weic bun mbuo haih ziangh caux zoux horpc ninh nyei hnyouv. Se gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor, liuz mbuo se haih ziangh ei jienv Ziouv nyei za'eix. Yiem naaiv Tidatc Sou oc, yiem mv buonv sou mbuo buatc taux Baulo liemh Tidatc, ninh liouh jienv Tidatc yiem wuov Kelitv Koiv-Nzou, weic zuqc Tidatc yiem, oix zuqc oix Tidatc yiem norm-norm dorngx paaiv mienh zoux jiu-baang nyei mienh gox, gong-mienh fai douc doz mienh. Liuz Baulo mbuox Tidatc oc, jiu-baang nyei mienh gox, gong-mienh oix zuqc hnangv nor zoux, ninh mbuo nyei juoqc setv, ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo zuqc benx haaix zaangh haaix setv mienh cingx daaih zoux nyungc gong. Weic haaix nyungc oc? Weic zuqc maaih mienh jaav njaaux zunh doz mienh fai gorngv jaav njaaux leiz nyei mienh yiem Kelitv Koiv-Nzou ngaengc doz, ngaengc zien leiz, nduov sienx nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv Ging-Sou wuov deix. Baulo mbuox Tidatc oc, oix zuqc zoux bun deix njaaux jaav leiz mienh sekv mingh yiem mv deix dorngx, weic zuqc mv horpc zuqc njaaux nyei ninh mbuo njaaux, ninh mbuo njaaux jaav nyei bun mienh lunc nzengc. Hnangv nor lunc oc, ziangh norm jaa-dingh, ziex norm jaa-dingh lunc nzengc. Mbuo buatc se gorngv yietc biauv mienh oc, ninh mv sienx ei jienv Ging-Sou, maaih dauh sienx ei Ging-Sou, maaih dauh sienx ei Ging-Sou nor, jaa-dingh gengh haih lunc nyei, dongh norm biauv mienh naaic. Mv gunv haaix gitv lungh ndiev mienh yiem haaix norm dorngx, hnangv Yesu ganh gorngv nyei waac yiem Matv^tai Sou 13 zaang 36 yiemc mingh taux 39 yiemc. Yesu gorngv, ninh se haaz mbiauh nyim. Mienv nyei hungh naaic haaz haaix nyungc? Mienv nyei hungh haaz haaix nyungc? Ninh mv zeiz haaz zien nyei nyim. Saadaan, mienv nyei hungh naaic, orqv wuov dauh naaic haaz hieh. Mbuo mienh waac gorngv hieh, haih laengc mienh nyei wuov nyungc mbiauh nyim. Yesu naaic ninh haaz zien nyim. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, haaz hieh nyim. Maaih Tin-Hungh nyei mienh douc zien kuv fienx. Maaih jaav nyei mienh njaaux jaav daaih nduov mienh, hoic mienh. Gitv-gitv maaih hnangv nor. Weic naaiv Baulo mbuox Tidatc, duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh oix zuqc maaih mbiuv, maaih zorng-zengx gorngv ninh mbuo duqv zipv Ziouv nyei en, maaih leiz gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Zien duqv Tin-Hungh zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih nyei mienh oix zuqc guangc nqoi yietc zungv waaic sic orqv sic, weic zuqc Tin-Hungh nyei en njoux ninh mbuo, oix ninh mbuo zoux kuv sic. Tin-Hungh nyei en bun ninh mbuo maaih lamh hnamv, ninh mbuo zuov jienv Tin-Hungh. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux da'yietv wuov norm dorngx mbuo mangc taux Tidatc Sou 2 zaang 9 yiemc mingh taux 10 yiemc. Ninh gorngv oix zuqc njaaux zoux nouh nyei wuov deix yiem nyungc-nyungc sic mbuoqc ganh nyei ziouv, yaac zoux nyungc-nyungc weic bun ziouv a'hneiv, maiv dungx daaux nzuih, yaac maiv dungx nimc ziouv nyei nyaanh. Ninh mbuo oix zuqc yiem maanc sic bun cing ninh mbuo zanc-zanc ziepc zuoqv nyei zoux, weic bun ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc duqv mienh taaih mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh nyei doz. Maaih eix leiz gorngv oc, zoux nouh nyei mienh. Jiex daaih mbuo buatc taux, mbuo buatc Ninh njaaux taux yiem Tidatc Sou 2 zaang naaic, 1 yiemc mingh taux 8 yiemc naaic, mbuo njaaux taux m'jangc dorn hnyangx-jeiv gox nyei mienh, m'sieqv dorn hnyangx-jeiv gox nyei mienh, m'sieqv dorn auv-janx lunx nyei wuov deix, liuz m'jangc dorn lunx wuov deix. Liuz ninh naaiv lengc jeiv yiem naaiv 9 yiemc taux 10 njaaux taux zoux nouh nyei mienh. Zoux nouh naaic cuotv seix benx nouh nyei mienh. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic maaih mienh cuotv seix daaih benx nouh oc. Meih die meih maa mbuo zoux mienh nyei nouh, meih cuotv seix daaih meih daaih zoux ninh mbuo nouh. Mv baac liuz ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh liuz, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Mv deix nouh naaiv, ninh mv zeiz gorngv zuqc mienh maaiz ninh mbuo zoux nouh, yaac mv zeiz gorngv deic-bung mborqv jaax liuz, mborqv ninh mbuo suei mingh zorqv ninh mbuo zoux nouh, mv zeiz dongh nyungc nouh. Mv baac mv deix nouh naaiv, ninh mbuo cuotv seix daaih benx nouh yiem ninh mbuo hmuangv doic. Hnangv nyungc zeiv oc, maaih buonc mienh benx nyei mienh, ninh mbuo maaih nouh yiem ninh mbuo biauv nyei, mv baac deix mienh aengx yungz duqv fu'jueiv daaih, daaih benx nouh yiem ninh mbuo naaic dongh nyungc mienh. Mv baac dongh deix mienh ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv gorqv Tin-Hungh dorh zoux nouh nyei jauv daaih beiv taux mbuo zoux zuiz nyei nouh. Zoux nouh fai gorngv zoux bou naaic hnangv ih jaax mienh. Se gorngv mbuo dorh mv yiemc Ging-Sou daaih nor, beiv taux ih jaax mbuo zoux nouh mienh naaic ninh mbuo maaic ninh mbuo nyei qaqv, liuz ninh mbuo bietv ga'naaiv nyanc oc. Hnangv nor, ih jaax hnoi beiv taux ih jaax mbuo nyei gitv lungh ndiev, mbuo nyei gitv lungh ndiev naaic camv nyei mbuo mv maaih zoux nouh nyungc mienh. Mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo zoux gong nyei nouh nyei. Zoux nouh fai gorngv zoux bou naaic hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc zoux gong, mbuo mingh maaic qaqv, dorh mbuo nyei qaqv mingh tengx Janx ziouv, janx-ziouv fai gong-ziouv oc, liuz ninh mbuo bun nyaanh mbuo daaih mbuo se aengx mingh maaiz nyanc. Yiem Siang-Ngaengc Waac naaic Ging-Sou camv nyei gorngv taux gorngv heuc mbuo mv duqv zoux zuiz nyei nouh, hnangv deix mienh zuqc zoux nouh nor, ninh mbuo buatc taux naaic nqaengc nyei bun mbuo mangc taux biaa nyungc oc. Yiem 2 yiemc Ging-Sou biaa nyungc Baulo mbuox Tidatc oix zuqc njaaux zoux nouh nyei mienh. Mv baac buo nyungc naaic heuc ninh mbuo mv duqv zoux mv deix zuiz. Buo nyungc naaic zorqv ninh mbuo zoux naaiv nor benx zuiz jauv. I nyungc naaic njaaux taux ninh mbuo, kuinx ninh mbuo zoux longx nyei sic. Ninh mbuo gorngv taux ninh gorngv heuc da'yietv jiex nyungc, ninh gorngv heuc naaiv benx maiv muangx waac nyei zuiz. Ninh gorngv yiem nyungc-nyungc sic oix zuqc mbuoqc ganh nyei ziouv. Orqc, naaiv hnangv nor. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, yiem nyungc-nyungc sic oix zuqc mbuoqc ganh nyei ziouv. Naaiv naaic mv muangx waac nyei zuiz. Bun mbuo mangc taux nouh nyei mienh fai oix zuqc mbuoqc ninh mbuo ganh ziouv. Se dorh mbuo ganh yiem Ziouv nyei buoz-ndiev nyei. Naaiv eix leiz naaic dorh ninh mbuo yiem ninh mbuo buoz-ziouv nyei buoz-ndiev, weic ninh mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac, ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh zoux ninh mbuo Ziouv, mbuoqc Ziouv nyei waac liuz, dongh ninh mbuo yiem naaiv baamh gen ninh mbuo maaih biauv-ziouv, ninh mbuo maaih gong-ziouv deix naaic, ninh mbuo mbuoqc ninh mbuo nyei waac. Yesu mienh mbuo zoux nouh weic Tin-Hungh hnangv Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 taux 24 gorngv, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo zoux, meih mbuo zoux nyei oix duqv nzipc Ziouv orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc ninh nyei mienh siou nyei jaa-dingh orqc, nyei zingh nyeic, weic zuqc meih mbuo se fu-sux wuov dauh naaic se Ziouv Giduc. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo tengx mienh zoux gong fai, mbuo maaih gong-ziouv fai, mbuo zuqc jangx jienv mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mbuo zoux weic Tin-Hungh orqc, mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux weic Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zoux nyei gong naaic, weic naaiv naaic yiem naaiv Ging-Sou naaic, haaix nyungc gong yaac baac, se gorngv mbuo nyei mouz deic zuqc, mbuo nyei hnyouv zuqc, nyungc-nyungc gong se benx Tin-Hungh nyei gong. Maaih mienh laaic duqv gorngv, douc doz naaiv Tin-Hungh gong, baaux nzung naaic Tin-Hungh gong, daux gaux naaic Tin-Hungh gong, m'deix naaic Tin-Hungh gong lorqc. Mv baac mv gunv gorngv mbuo zoux nyei haaix nyungc gong yaac baac, mbuo zoux daaih longc mbuo nyei qaqv maaic daaih tiuv daaih duqv nyaanh orqc, se gorngv mbuo nyei hnyouv zoux, mbuo gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic Tin-Hungh gong. Yiem ndie-sai biauv orqc, mbuo gorngv ih hnoi yie mingh goux ndie-sai mienh, mv baac yie goux weic zuqc yie oix zorc ninh mbuo sin longx, mv baac maaih qangx yie oix gorngv mbuox taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv, mv baac yie oix zoux njang zoux nzauv bun ninh mbuo buatc taux mbuo mingh taux zoux gong, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic zuqc mbuo nyei mouz deic zuqc, mbuo nyei motive zuqc orqc. Sortv mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei motive mv zuqc nor, mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo douc kuv fienx, mv baac sortv mbuo nyei mouz deic mv zuqc, douc weic douc ganh duqv longx fai douc weic zinh nyaanh fai orqc, maaih ziex nyungc mv zuqc naaic, naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux weic Tin-Hungh. Mbuo mingh tengx Janx fioux dorngx, mbuo zuqc buangv hnyouv nyei fioux weic zuqc mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mienh mv buatc Tin-Hungh. Mienh ninh mbuo mv doqc Ging-Sou yaac maaih nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac, ninh nyei juoqc setv fiem-fingx yiem mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv zoux nouh nyei mienh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac zoux da'yietv orqc. Naaiv ninh gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux hnangv nor, heuc oix zuqc muangx ninh mbuo waac. Mbuo zuqc muangx waac. Naaiv mv muangx waac zuiz. Sortv mv muangx waac nor, benx zuiz. Se gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo ginv mingh tengx mv deix gong-ziouv zoux gong orqc, Mbuo ginv tengx ninh mbuo zoux gong, ninh mbuo gorngv heuc mbuo zoux nyei, mbuo daaih zoux, zuqc muangx waac nyei. Cuotv liuz ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei dorngc Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei doix-dekc Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac nor, mbuo mv haih tengx ninh mbuo zoux gong yiem naaic. Mv baac cuotv liuz naaic, se gorngv ninh mbuo gorngv nyei oc, mv doix-dekc Tin-Hungh naaic, mbuo ginv mingh yiem naaic zoux naaic oc, mbuo zuqc ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux, oix zuqc muangx ninh mbuo waac. Ging-Sou gorngv jienv mengh gorngv bun mbuo, se gorngv mbuo mv muangx naaic oc, naaiv benx mv muangx waac nyei zuiz. Da'nyeic nyungc ninh gorngv zoux nyungc-nyungc weic bun mienh, bun Ziouv a'hneiv. Mbuo zoux nouh nyei mienh naaic, mbuo zuqc ginv zoux bun mbuo nyei Ziouv a'hneiv, horpc Ziouv nyei hnyouv. Yesu mienh mbuo zuqc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, liuz mbuo tengx mienh zoux gong mienh, mbuo yaac zoux bun mienh a'hneiv. Mbuo haiz jiex mienh nyei, ninh mbuo mingh zoux gong, gong-ziouv bun nyaanh ninh mbuo, mv baac ninh kungx guaix gong-ziouv, kungx gorngv doqc gong-ziouv fai oc. Ninh mbuo mv zeiz zoux bun gong-ziouv a'hneiv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu wuov deix naaic, ninh mbuo zoux gong, mv gunv meih zoux nouh fai, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc weic bun gong-ziouv a'hneiv, mv zeiz zoux nyungc baav. Zoux nyungc-nyungc, Ging-Sou ninh gorngv, yiem nyungc-nyungc oix zuqc muangx ninh mbuo, zoux nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh mbuo a'hneiv. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, mbuo buatc taux maaih mienh gorngv sienx Yesu mienh, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo oix Yesu mienh tengx ninh mbuo zoux gong weic zuqc Yesu mienh ninh mbuo zingx ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Ninh gorngv, da'faam nyungc ninh gorngv naaiv benx wuov gorngv waac nyei zuiz. Ninh gorngv maiv dungx daaux nzuih. Naaiv gorngv waac nyei zuiz oc. Ninh gorngv heuc mbuo zoux nouh mienh mv dungx daaux nzuih. Daaux nzuih naaic maaih ziex nyungc eix leiz nyei oc. Mv baac yiem Janx-Gikc nyei waac naaic, daaux nzuih naaic gorngv doix-dekc, ngopv guaix. Naaic hnangv nor oc. Gong-ziouv gorngv naaiv heuc mbuo hnangv nor zoux, mbuo ei zoux. Mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv naaiv mbuo gorngv ganh nyungc caux ninh mbuo doix-dekc ninh mbuo, fai ninh mbuo gorngv liuz naaiv mbuo cuotv mingh guaix ganh dauh gorngv bun deix dauh mienh muangx hnangv nor. Ninh gorngv heuc mbuo zoux nouh nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, dorh zoux nouh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc muangx mbuo Ziouv, zoux nyungc-nyungc bun Ziouv a'hneiv, mv dungx daaux nzuih. Da'feix nyungc gorngv, naaiv zoux zaqc nyei zuiz oc, maiv dungx nimc Ziouv nyei nyaanh. Mbuo buatc taux Cuotv I Ndiepc Sou 20 zaang 15 yiemc gorngv maiv dungx zoux zaqc. Ih jaax oc, mbuo buatc taux naaiv naaic mv zeiz gorngv nimc nyaanh hnangv. Ih jaax maaih zoux gong nyei mienh oc, nimc gong-ziouv nyei ga'naaiv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic haaix nyungc baac maaih mienh nimc nzengc. Mbuo buatc oc, maaih dauh janx ninh gorngv mbuox yie oc, ninh nyei poux, ninh nyei gong oc, maaic insurance janx. Ninh gorngv mienh daaih nimc nzengc ninh mbuo batv mi'aqv. Mienh daaih faaux faaux liuz mbuox nimc jienv ninh mbuo batv deix, zoux haaix jangx ninh mbuo la'kuqv mingh nor nanv jienv ninh mbuo batv cuotv mingh. Yie mingh taux yie gorngv, Ei, mv diuh batv nor bun yie mbuo nongc nyei fai mv bun nongc? Bun yie mbuo nongc ziangh nor, naaiv maaih buonv-baengc coc aqv. Bun nongc nor yie nongc hnangv, mv bun nongc an nzuonx. Ninh gorngv, Ov, meih nongc duqv nyei, meih fiev liuz mv duqv an naaiv dorh jienv mingh duqv mi'aqv. Hnangv nor mbuo dorh jienv batv cuotv nor naaic mv zeiz mbuo nimc. Mv zeiz mbuo deix fiev liuz haaix jangx mbuo la'kuqv nor mbuo nanv jienv cuotv, haaix jangx mbuo mv guen mv goux, mv baac diuh batv naaic jaaix ninh mbuo maaiz nyei oc. Yie gorngv naaic mv daan gorngv zoux gong nyei mienh nimc gong-ziouv ga'naaiv oc. Yie jangx zuqc nyei dorn naaic ninh zoux gong yiem summer, ninh gorngv ninh nzuonx daaih zoux gong yiem summer wuov. Nzunc naaic ninh mbuo cingv biaa dauh mienh nzunc. Cingv nzunc biaa dauh liuz ninh mingh taux zoux nor tipv ninh gorngv janx ndiqv cuotv nzengc mi'aqv, janx zunc deix biaa dauh cuotv mi'aqv, zoux haaix nyungc? O, deix mienh nimc ga'naaiv. Yie gorngv mv daan gorngv gong-mienh yiem naaic nimc, ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih ziangh zanc-zanc nimc. Yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor, zoux gorx zaqc, zoux gong-mienh nyei mienh yaac nimc gong-ziouv ga'naaiv. Ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih nimc, mbuo mv sienx mbuo mangc oc. Se gorngv yiem poux oix zuqc maaih mienh yiem ga'nyiec zuov jienv mangc mbuo, weic zuqc maaih mienh zoux zaqc. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo zoux nouh nyei mienh, mbuo mv dungx nimc Ziouv nyei nyaanh. Naaiv mv zeiz gorngv nyaanh hnangv oc. Mbuo mienh nyei ga'naaiv naaic, mbuo mienh waac gorngv duqv nimc Ziouv nyaanh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic zeiz nyei oc, zoux nouh mienh duqv nyaanh zoqc nyei. Gong-ziouv cingv ninh mbuo zoqc nyei, gong-ziouv mv mangc coc, ninh nimc deix ga'naaiv mingh maaic. Nimc deix ga'naaiv maaic faix-fiuv sic, ninh gorngv, Ov, maaic duqv mbu'ziex, ov, maaic duqv mbu'naaiv. Fai maaic duqv mbu'naaiv, ninh mbuo nzekv deix nyaanh cuotv daaih, ninh gorngv ninh mbuo maaic duqv mbu'naaiv hnangv. Ninh mv zingx, ninh mv ziepc zuoqv. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc benx ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo benx zingx nyei mienh. Da'hmz nyungc ninh gorngv, yiem maanc sic bun cing ninh mbuo zanc-zanc ziepc zuoqv nyei. Yiem maanc sic bun cing mbuo ziepc zuoqv nyei. Maaih leiz gorngv mbuo Ziouv bungx duqv hnyouv mbuo. Njaaux zoux nouh nyei mienh, zoux gong nyei mienh, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei, bun mbuo hnyouv, gong-ziouv bungx hnyouv nyei. Gong-ziouv zuqc bun ninh mbuo nyei poux nyei forv-zeih mbuo, heuc mbuo mingh tengx koi, tengx mangc, tengx dimv, tengx zoux nyungc, ninh mbuo bungx hnyouv mbuo nyei. Hnangv nor nor, ninh mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor, ninh gorngv, O, sienx Yesu mienh bungx hnyouv duqv nyei, ziepc zuoqv nyei, mv zoux zaqc. Mv zeiz nor, mv zeiz mbuo nyei ga'naaiv oc, gong-ziouv nyei ga'naaiv, mv baac mbuo goiv dorh nzuonx daaih. Fai gorngv faix-fiuv sic ninh mbuo mv hiuv duqv lorqc. Hnangv yie gorngv nor, naaiv maaih mienh maaih camv gorngv ziex nyungc nyei. Janx ninh mbuo gorngv hnangv meih zoux poux nyei mienh, maaih ziex nyungc faix-fiuv sic ninh mbuo goiv nzaaux nzuonx daaih. Yiem mbuo deic-bung naaic maaih deix mienh nimc nyei ga'naaiv, ziepc zuoqv ga'naaiv naaic hlo nyei sic ninh duqv zoux nzengc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo zuqc benx zingx nyei ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv, sorng faix-fiuv nyei sic meih zungv haih nimc nyei, hlo nyei sic meih haih nimc nyei. Faix-fiuv sic mienh mv haih bungx hnyouv meih, hlo nyei sic mienh gauh fatv mv bungx hnyouv meih. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc haih gorngv oc, yiem mbuo maengc yie mv nimc nyei ga'naaiv, fai yie mv nimc jiex nyei ga'naaiv. Naaiv hnangv nor, naaiv maaih ziex nyungc maaih deix gorngv, o, naaiv mv zeiz mbuo nyei oc, mienh nyei, mv zeiz haaix dauh nyei, lomc zaangc ga'naaiv oc. Lomc zaangc ga'naaiv naaic Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo benx zingx nyei mienh. Ninh gorngv taux zoux nyei nyungc-nyungc bun mienh taaih Ziouv nyei doz. Zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor zoux? Mv deix biaa nyungc naaiv zoux nouh nyei mienh zuqc hnangv nor zoux weic zuqc zoux nyungc-nyungc bun mienh taaih Ziouv nyei doz. Maaih leiz gorngv bun mienh mv mangc piex Tin-Hungh nyei waac, mv mangc piex Tin-Hungh. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou hnangv nor gorngv niaa, mbuo yaac mv zoux hnangv nor. Naaiv eix leiz hnangv nor, Ging-Sou heuc mbuo mv duqv daaux nzuih, zanc-zanc caux mienh nzaeng. Zanc-zanc yie ndau gorngv waac-huv doix-dekc taux mbuo nyei gong-ziouv. Naaiv mbuo buatc zoux nyungc-nyungc weic bun mbuo nyei Ziouv a'hneiv. Mv daan hnangv, zoux nyungc-nyungc weic bun mienh taaih Tin-Hungh nyei doz. Nyungc-nyungc joux waac naaic mv zeiz za'bouc oc. Mv zeiz za'bouc. Naaic baac baac zoux nyungc-nyungc bun mienh taaih Tin-Hungh nyei doz, zoux bun Ging-Sou nyei waac, naaiv Janx-Gikc waac hnangv nor, zoux bun Ging-Sou nyei waac nzueic. Maaih leiz gorngv hnangv mbuo caux gong-doic, mbuo gong-ziouv gong-doic zoux gong oc. Mienh buatc taux Tin-Hungh nyei waac naaic nzueic, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic gengh nzueic haic. Janx-Gikc waac naaic hnangv nor gorngv aqv. Bun mienh oc, zoux nyungc-nyungc bun mienh taaih Ziouv nyei doz naaic, mienh buatc Tin-Hungh waac nzueic gorx, yiem mbuo zoux gong nyei dorngx, yiem mbuo nyei jiu tong caux gong-ziouv. Maaih deix gong-ziouv naaic mv sienx Tin-Hungh oc, mv baac ninh mbuo buatc mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux nyei sic, o, naaic gengh mbuo Tin-Hungh nyei waac gengh nzueic haic. Mienh daanh Tin-Hungh doz naaic, Tin-Hungh waac mv nzueic. Weic zuqc naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem mbuo maengc hnangv nor. Naaiv Ging-Sou naaic yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 1 yiemc, weic bun mienh mv haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz. Porv mengh Baulo oc, mbuox mbuo gorngv zoux haaix nyungc ninh heuc Tidatc njaaux mv deix zoux nouh nyei mienh mv deix biaa nyungc, weic ninh mbuo zoux nyei oc, bun mienh buatc doz nzueic, buatc Tin-Hungh nyei waac nzueic, buatc Tin-Hungh waac naaiv nzueic naaiv maaih eix leiz gorngv attractive, yuoqc mbuo oc. Se gorngv buatc mbuo sienx Yesu mienh gengh zoux gong zingx haic, ziepc zuoqv haic, buatc sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zoux nyungc-nyungc bun mbuo Ziouv a'hneiv, mbuo mv daaux nzuih, mbuo mv zoux zaqc, mbuo zoux zingx nyei mienh, mbuo zoux nyungc-nyungc daaih oc, mbuo gengh bun mbuo Ziouv a'hneiv. Naaiv naaic gong-ziouv ninh gengh a'hneiv gormx mbuo oc. Naaiv naaic mbuo buatc taux bun hiuv duqv Tin-Hungh nyei gong-ziouv, bun ga'hlen caux mbuo juangc gong zoux nyei mienh buatc Tin-Hungh nyei waac gengh nzueic, gengh yuoqc ninh mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh. Lungh ndiev mienh oc, zoux zaqc mv zingx nyei jauv, mv baac mbuo zoux zingx naaic, mienh buatc ganh nyungc nyei. Lungh ndiev mienh ninh mbuo daaux nzuih caux ninh mbuo gong-ziouv, ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix, gorngv ninh mbuo gong hnangv nor hnangv nor, mbuo a'hneiv mbuo gong nyei, weic zuqc mbuo ginv zoux. Ih jaax hnoi lengc jeiv mbuo zoux gong nyei mienh, mbuo mv zeiz zuqc zoux nouh, mbuo ginv zoux naaic, mbuo mv buangv hnyouv zoux naaic, suiv mingh ganh norm dorngx. Mv baac zorqv mbuo zoux jienv norm dorngx naaic, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, ei Ging-Sou naaic hnangv nor. Weic naaic da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux Tidatc Sou 2 zaang 12 yiemc, 11 yiemc taux 12 gorngv, Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc nqoi maiv taaih Tin-Hungh nyei caux baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv, ziouc yiem naaiv jaax lungh ndiev gunv duqv ganh, zoux baengh fim nyei yaac gan longx Tin-Hungh. Baulo njaaux nyei se sienx cing-nzengc nyei doz nyei mienh oix zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc. Naaiv ninh gorngv eix leiz nor, se gorngv mbuo sienx Ging-Sou nyei mienh, sienx cing-nzengc nyei doz, mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc. Tin-Hungh nyei njoux en njaaux sienx Yesu nyei mienh hnangv haaix nor ziangh. Mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mv maaih yietc norm dorngx ndongc naaiv nqaengc. Mv deix Ging-Sou gorngv nqaengc jiex taux kuv fienx, nqaengc taux gorngv duqv zipv kuv fienx nyei mienh haaix nor ziangh. Tin-Hungh nyei en naaic haaix nyungc? Tin-Hungh nyei en, en se dongh zuiz-mienh mv zic duqv duqv, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun mbuo naaic heuc en. Tin-Hungh nyei en zuoqc mbuo, ninh gorngv Tin-Hungh nyei en zuoqc mbuo, njoux mbuo. Mbuo zuiz-mienh mv haih njoux ganh. Ziouv nyei en liouc njiec taux zuiz-mienh. Ziouv nyei en oc, dorh dingx laaih nyei mienh nzuonx. Zuiz-mienh mv haih daaih lorz duqv buatc Ziouv. Ziouv ganh daaih lorz zuiz-mienh. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei en yiem Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, liuz ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Naaiv se Tin-Hungh nyei en dongh naaiv aqv. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn daaih njoux zuiz-mienh. Naaiv se gorngv taux en dongh naaiv bun taux mbuo duqv njoux nyei mienh, duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, weic ninh mbuo sienx kaux Yesu. Lungh ndiev mienh benx zuiz-mienh, maanc mienh qiemx zuqc Yesu. Sienx kaux Yesu nyei mienh haih duqv njoux oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, haih duqv njoux nyei en, duqv bungx nqoi nyei mienh naaic, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv njoux en njaaux mbuo hnangv nor. Da'yietv ziex nyungc njoux en njaaux mbuo oc, guangc nqoi dongh maiv taaih Tin-Hungh nyei. Ninh bun mbuo mangc taux ninh njoux en njaaux taux mbuo camv nyungc nyei. Mv baac da'yietv ziex nyungc mbuo mangc taux njoux en njaaux mbuo guangc nqoi maiv taaih Tin-Hungh nyei. Guangc joux waac maaih hnyouv eix leiz, yiem hnyouv dingh, yiem hnyouv dingc liuz mv zoux jienv mingh. Ninh gorngv njoux en njaaux mbuo guangc nqoi dongh mv taaih Tin-Hungh nyei. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zuqc dingh, mbuo yaac zuqc dingc, jangx jienv oc, guangc, dingc mv zoux, mv taaih Tin-Hungh nyei. Mv taaih Tin-Hungh naaic dongh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei sic, mv cing-nzengc nyei, zuiz, laih hopv nyei. Weic Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc hnangv 1 Bide Sou 1 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc nor. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo, se gorngv meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei njoux en, Tin-Hungh njoux en njaaux mbuo zuqc guangc nqoi dongh mv taaih Tin-Hungh nyei. Hnangv nor mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic mbuo naaic gaax, naaiv se taaih Tin-Hungh nyei fai? Yie zoux naaiv bun mienh daanh Tin-Hungh nyei doz fai bun mienh buatc Tin-Hungh nyei doz yuoqc ninh mbuo, buatc Tin-Hungh nyei doz nzueic? Ging-Sou ninh gorngv yiem 1 Ko^lin^to Sou 10 zaang 31 yiemc gorngv, maiv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv, nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux nyei weic bun mienh taaih Tin-Hungh nyei mbuox. Fai fiuv sic dongh yiem mbuo nyanc nyei, yiem mbuo hopv nyei, mbuo zungv zuqc zoux daaih bun mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo nyanc mbuo hopv oc, mbuo mangc gaax naaiv naaic mienh taaih Tin-Hungh nyei fai? Mienh buatc yie nyanc, buatc yie hopv naaic. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo, mbuo zuqc zanv duqv ganh yiem mbuo nyei maengc. Njoux en njaaux mbuo guangc nqoi baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv. Mbuo zuqc guangc nqoi hnyouv ngorc nyei, baamh gen nyei ga'naaiv, baamh mienh njien-youh nauc nguitc nyei ga'naaiv, mengh dauh nyei, zinh zoih nyei, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo ngorc nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, njoux en njaaux mbuo guangc nqoi baamh mienh hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv sic. Zorngv mbuo gengh zien sienx Yesu mienh, mbuo hanc ganh nyungc nyei, caux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Weic naaiv 1 Yo^han Sou 2 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Weic zuqc yietc zungv yiem baamh gen nyei ga'naaiv se baamh mienh hanc nyei, m'zing buatc ziouc mueic jieqv nyei, caux mienh ceng-hlo nyei, zoux maux nyei sic. Naaiv deix yietc zungv se yiem baamh gen cuotv daaih nyei, maiv zeiz yiem Zaangc Diex daaih. Baamh gen caux yiem baamh gen yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh, mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, wuov dauh ziouc duqv ziangh jienv. Haaix dauh duqv ziangh jienv? Ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen weic mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mv baac yiem naaiv baamh gen mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv njoux en nyei mienh oc, duqv zipv Ziouv njoux en mienh njaaux mbuo gorngv mbuo zuqc lorz, hnangv Baulo gorngv nor, mbuo zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem baamh gen nyei sic. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. Sienx Yesu mienh, njoux en njaaux taux mbuo oix zuqc guangc nqoi baamh mienh hnyouv hanc nyei sic. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc hanc taux yiem tin-dorngh nyei. Buatc duqv cing aqv. Se gorngv mbuo maaih naaiv deix mbiuv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv zipv njoux en nyei mienh. Njoux en mv daan gorngv njaaux mbuo hnangv, njoux en yaac oix zuqc yienc mbuo. Njoux en yienc mbuo gunv duqv ganh. Ninh gorngv, weic zuqc Ziouv nyei njoux en, zuiz-mienh duqv zipv zoix hlo nyei en, oix zuqc guangc nqoi waaic nyei sic, baamh mienh hanc nyei sic. Hnangv Mose yiem Hipv^lu Sou 11 zaang, Mose ninh gorngv ninh buatc ninh zoux hungh dorn, ninh haih duqv zoux hungh dorn, mv baac ninh guangc nqoi naaic nzengc. Ninh buatc minc zinh nyei naaic mv zic duqv dongh hoz nqaang nyei sic. Zorqv mbuo mangc Hipv^lu Sou 11 zaang 24 taux 26 oc. Ninh gorngv mv daan gorngv hnangv nor hnangv, haih gunv duqv ganh duqv njoux nyei mienh. Naaiv mbuo buatc haih gunv duqv ninh mbuo hnamv nyei jauv, weic zuqc maaih Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo maengc. Mbuo baamh mienh mbuo mv haih gunv duqv mbuo ganh. Cuotv liuz maaih Singx Lingh. Weic naaiv mbuo buatc ninh mbuo mv bun Singx Lingh gunv nyei mienh aqv, mv gunv gorngv ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc baac, ninh mbuo gorngv ninh mbuo yienc nyei baac orqc, cuotv liuz Singx Lingh gunv daaih ninh mbuo mv haih yienc. Yie jangx zuqc maaih yiemc Ging-Sou naaic, mv douc caamx yie, yie gorngv mbuox mbuo, muangx Ging-Sou, doqc Ging-Sou nor, ih zanc yie doqc taux through the Bible, yie gorngv yiem Ye^le^mi Sou. Ye^le^mi Sou 31 zaang 29 yiemc mingh taux 30 yiemc ninh gorngv taux orqc, mv fingx mienh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh bun ganh fingx mienh zorqv mbuo mingh zoux nouh. 70 hnyangx ninh mbuo zuqc zoux nouh. Liuz ninh mbuo yiem wuov zoux nouh, ninh mbuo gorngv, O, yie nyei die mbuo nyanc biouv-sui, yie mbuo nyei nyaah njienx. Tin-Hungh gorngv naaic mbuo dorngc. Mbuo mv haih nor gorngv, mbuo zuqc gorngv, haaix dauh mienh nyanc biouv-sui, ninh mbuo ganh nyaah oix zuqc njienx. Maaih leiz gorngv mouz laanh mienh ganh oix zuqc ndaam-dorng ninh mbuo ganh zoux nyei zuiz. Yie mv ndaam-dorng taux nyei die nyei maa mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh naaic, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng. Ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv sui, nyei nyaah mv haih njienx, mv baac oix zuqc yie ganh nyanc se daaih nyei nyaah njienx. Yiem Ging-Sou naaic ngaengc jiex gorngv mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, mouz laanh ganh zuqc ndaam-dorng mbuo zoux nyei sic. Naaiv nor mbuo buatc taux ninh gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo duqv njoux en, duqv zipv njoux en mienh, mbuo zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo zoux nyei sic mbuo ziangh nyei maengc hnangv. Ninh gorngv haih gunv duqv ganh. Weic zuqc haaix nyungc? Naaiv naaic maaih Singx Lingh gunv. Naaiv naaic mbuo buatc taux maaih dauh janx nor, a'hnoi caux yie mbuo zoux gong bun ga'naaiv oc, dauh lov naaic ninh nitv jiex yie a'hnoi aqv. Yie buatc ninh korv-lienh zinh ndaangc ninh gorngv ninh jiemc nyei oc, liuz ninh cie naaic huv huv nyei, ninh cie naaic haaix zanc waaic jiex norm cie oc, da'hnangv mv maengx guangc jienv, jiex zanc nimc daaih guangc jienv ndau deix i norm cie naaic huv huv nyei. Ninh gorngv mbuox yie ninh niouv jienv mingh oc, ninh nyei giex ga'bokv naaic, ninh nyei mbekc waaic mingh. Ninh nyei mbekc waaic mingh, ninh caaiv mbekc, ninh gorngv ninh mbekc mv dingh. Liuz zong mienh nyei cie, ninh maaih one way insurance hnangv, ninh za'naaic ndortv nzengc ninh cie, mv maaih cie. Ninh mv maaih cie nongc liuz, ninh heuc ninh maa gox nzengc tor ninh mv puix. Ninh gorngv hnangv nor ninh ganh mingh norm cie huv laanh gorn maaiz nor, maaih dauh janx nor ninh tor cie nyei mienh oc, korv-lienh ninh daaih tor mienh cie huv mingh guangc ninh mbuo dorngx wuov. Ninh gorngv, Norm cie nor, mv maaih haaix nyungc bun meih, 300 ndorn bun meih. Liuz meih ganh zuqc mbienv daaih, meih ganh niouv duqv mingh duqv mi'aqv nor. Ninh gengh mbienv daaih cie sic ndutv nzengc, gu'nguaaic mbuo buatc, hnoi mbuo buatc nor, cie sic ndutv nzengc. Mv baac ninh gorngv mbuox yie ninh mbekc mv jienv. Yie gorngv, Meih niouv cie naaic meih kungx dingh jaav hungh hec ga'naaiv. Ninh gorngv ninh mingh zorqv liuz ga'naaiv oc, nzuonx maengx liuz ninh mbekc mv jienv naaic, ninh mbekc waaic mingh nor. Liuz yie gorngv mbuox ninh oc, mbekc mv jienv zong jaax. Naaiv dongh mv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo naaic, eix leiz naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic hnangv nor, meih mv haih gunv duqv ganh. Naaic maaih eix leiz gorngv meih mbekc mv jienv oc, hnangv cie nor nyei. Cie nor meih mbekc mv jienv taux stop sign. Stop sign naaic gorngv mbuox mbuo dingh jienv, ninh nyei yienx gorngv dingh jienv. Liuz mv maaih mienh meih yaac zuqc dingh, maaih mienh meih yaac zuqc dingh jienv, liuz meih cingx daaih mingh. Mv baac corc meih dingh mv jienv oc, mienh jiex meih mv hiuv duqv meih mingh zong zuqc ninh mbuo, fai dangh meih mingh mienh zong zuqc meih mi'aqv. Meih mv ei jienv naaic, meih mv dingh, meih mv haih gunv duqv meih ganh, hnangv cie mv haih mbekc jienv nor. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, njoux en mv daan gorngv yienc mbuo haih gunv duqv ganh. Njoux en yaac yienc mbuo zoux baengh fim nyei. Tin-Hungh nyei en naaic yienc mbuo nor, mbuo baamh mienh mbuo mv baengh fim oc. Mv baac corc mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih zuotc Tin-Hungh nyei baengh fim. Baengh fim joux waac naaic, yiem Janx-Gikc waac naaic, ziangh horpc dongh Ziouv nyei waac. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo mienh waac mv gunv hnangv nor gorngv eix leiz hnangv nor, mv baac yie dorh Ging-Sou nyei eix leiz daaih mbuox mbuo. Yiem Janx nyei Ging-Sou, Janx-Gikc nyei waac naaic, baengh fim mbuo mienh faan daaih naaic, Janx nyei waac faan daaih Ging-Sou nyei eix leiz naaic, ziangh horpc Ziouv nyei waac zoux cuotv nyei sic doix-diuc nyei juoqc setv. So maaih leiz gorngv mbuo buatc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo ziangh, mbuo zoux setv, zoux sic cuotv daaih doix-diuc dongh mbuo sienx nyei Ging-Sou nyei waac. Naaic Janx nyei waac, mbuo mienh waac faan daaih gorngv baengh fim, mv baac eix leiz hnangv, njoux en yienc mbuo hnangv nor, weic Tin-Hungh baengh fim nyei Ziouv. Yesu, mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih oc. Nor mbuo oix zuqc zoux sic zuangv Yesu, oix zuqc zoux sic ei Ging-Sou, horpc dongh Ziouv a'hneiv nyei, zoux sic mv zuqc Tin-Hungh dingc, zoux sic mv dorngc Tin-Hungh, naaic baengh fim eix leiz hnangv nor. Njoux en yaac yienc mbuo gan longx Tin-Hungh. Ninh gorngv, ninh heuc mbuo gan longx Tin-Hungh gorngv, naaiv gan longx Tin-Hungh naaic mv zeiz ganh haih zoux, mv baac zuqc bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong, tong taux Singx Lingh zoux gong, tong taux Ziouv nyei waac Ging-Sou dorh mbuo yangh Ziouv nyei jauv. Gan longx Tin-Hungh naaic eix leiz hnangv nor, mbuo bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, longc Tin-Hungh nyei waac bun mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Maaih eix leiz gorngv naaic gan longx Tin-Hungh naaic dongh mv joux nyei eix leiz. Maaih eix leiz gorngv Ziouv nyei waac dorh mbuo yangh horpc Ziouv nyei jauv, weic Ziouv nyei en mbuo yangh cing-nzengc nyei jauv, yangh hepc nyei jauv, yangh hlang nyei jauv, mingh tin-dorngh nyei jauv, dongh hepc wuov diuh jauv. Tin-dorngh jauv mv zeiz hungh hec. Oc, lorz duqv buatc nyei mienh yaac mv camv. Weic naaic oc, sienx Tin-Hungh mienh, haaix gorngv sienx ei Ging-Sou naaic mv camv. Mv baac mbuo buatc oc, mingh duqv zuqc mietc nyei jauv naaic mienh camv, hungh hec nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux, mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv naaic mv zeiz hungh hec mingh. Mv baac mbuo mingh taux dorngx naaic hnamv zaqc nyei dorngx, mbuoqc horngh peix fuc nyei dorngx. Weic naaiv tin-dorngh ninh gorngv taux, zorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux tin-dorngh hnangv haaix nor. Bun mbuo mangc taux oc, borqv jienv yiem wuov Tidatc Sou 2 zaang 13 yiemc. Hnangv naaic, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux zuov jienv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei orn-lorqc, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh yiem ninh nyei njang-laangc aengx daaih. Ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh, duqv zipv njoux en nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor zuov jienv. Tin-Hungh nyei en mv daan njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei en mv daan yienc mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei en oc, bungx nqoi mbuo, bun mbuo haih zuov jienv. Bun mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh, mv baac mbuo haih bungx nqoi nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ziouv nyei en yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei juoqc setv, yienc mbuo nyei fiem-fingx, yienc mbuo nyei oix nyei jauv, yienc mbuo hnamv nyei, yienc mbuo hanc nyei. Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv weic naaiv Baulo se gorngv oix zuqc kauv mangc gaax mbuo gengh sienx Yesu fai mv sienx. Weic zuqc mbuo kauv, mbuo buatc mv deix juoqc setv fiem-fingx naaic yienc yiem mbuo nyei maengc nyei. Yienc mbuo zoux nyei caux mbuo ziangh nyei, loz nyei gengh nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nor oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx Yesu nyei mienh mbuo zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, mbuo yaac zuqc caux ninh, mbuo duqv caux ninh yiem nyei dorngx fai zuov gau oc, mbuo daic ndaangc. Mbuo sienx Yesu mienh i diuc oc, ih zanc mbuo zuov jienv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Corc Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, daic mingh nyei mienh nangh daaih gapv ninh mbuo nyei lingh wuonh. Ninh ziangh jienv nyei mienh duqv goiv yienc daaih, buangh Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh hnangv naaic nor. Fai ih zanc mbuo zuov gau, mbuo qiex dangx mingh, mbuo sin zuqc biopv njiec ndau liuz, mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem. Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv ninh daaih, mv baac mbuo nyei sin aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Corc mbuo doqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang porv duqv mengh gorngv bun mbuo oc, sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Weic naaiv bun mbuo buatc taux, se gorngv mbuo zuov gau mbuo daic fai Yesu daaih, mv baac mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc hnangv naaiv nor zoux jienv, bun mbuo maaih lamh hnamv oix duqv orn-lorqc nyei. Dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, ninh yiem njang-laangc aengx daaih. Mbuo maaih hnamv oc, maaih lamh hnamv dorngx, maaih hnamv dongh mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu aengx daaih. Mbuo sienx Yesu mienh aqv, maaih lamh hnamv jiex aqv. Se gorngv mbuo nzuonx seix mbuo duqv caux Yesu yiem, fai Yesu daaih ninh dorh mbuo caux ninh yiem, mbuo gengh maaih lamh hnamv jiex dongh naaic. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac buatc ninh hnangv wuov nor. Buatc mbuo nyei Ziouv hmien doic hmien, duqv caux mbuo nyei Ziouv yiem, orn-lorqc jiex maiv dorngx gorngv aqv. Baulo gorngv dongh hlo jiex nyei Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yiem Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 4 zaang 8 yiemc gorngv, taux wuov norm hnoi, baengh fim siemv zuiz jien, se Ziouv oix zorqv wuov norm ningv zoux zingh nyeic bun yie, yaac maiv daan bun yie hnangv, yaac bun yietc zungv hnamv ninh, ziouc zuov ninh aengx daaih wuov deix mienh. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo duqv zingh nyeic naaiv baamh gen daaih jienv jaaix nyei oc. Maaih ziex nyungc zingh nyeic ninh mbuo longc hieqv zoux daaih bun meih nanv jienv a'hneiv gorx, bun meih ndiux jienv jaang a'hneiv gorx, i ziex hnoi maiv lamh longc. Mv baac dongh Yesu daaih, dongh mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux Yesu gong nyei mienh, jangx jauv nyungc-nyungc gong mbuo zoux weic Yesu se Yesu nyei gong. Ninh daaih nyei hnoi, ninh bun yietc zungv dongh hnamv ninh nyei mienh, zuov ninh aengx daaih nyei mienh wuov deix, duqv nyei zingh nyeic mbuo gengh hnamv zaic. Mbuo maiv hiuv duqv Ziouv haaix zanc daaih orqc. Naaiv jienv jiex bun mbuo sienx Yesu mienh mbuo naaiv yiemc Ging-Sou njaaux taux, mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh haaix zanc daaih. Mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv mbuo haaix zanc daic haih duqv buangh ninh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ziangh hnangv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai hnoi, hnangv mbuo nyei naaiv baamh gen nyei. Zien nor, bun taux yie, meih haaix zanc maaih qangx douc Tin-Hungh waac, meih oix zuqc douc hnangv gorngv naaiv benx meih nqa'haav laai wuov nzunc douc. Meih zuqc jorm hnyouv, buangv hnyouv buangv eix douc, weic zuqc meih maiv hiuv duqv njang hnoi. Mbuo baamh mienh nor, maaih mv dien nziaamv faix gorx mbuo zungv mangc mv buatc, zaeqv zuqc mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac haih daic. Zaeqv zuqc mbuo nyei nqorngv-famv, mbuo mv haih gorngv waac, mbuo yaac mv haih douc kuv fienx, mbuo mv haih mingh haaix ndau, liemh jauv mv haih yangh. So mbuo ziangh nyei seix ziangh hoc naaic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Se gorngv mbuo nyei maengc, Mbuo zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, mbuo hnangv nor ging jienv mbenc jienv nor, mbuo yaac zuqc guangc nqoi yietc zungv waaic sic, bun Ziouv fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc daaih zuov jienv ninh, hnangv guai nyei siang-mbuangz nor. Mv dungx zoux hngongx wuov deix biaa dauh siang-mbuangz. Dorh jienv dang mingh mv maaih youh, mv baac guai wuov deix biaa dauh, ninh mbuo maaih dang yaac maaih youh, maaih Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo. Youh nyei fangx naaic hnangv nor. Ninh mbuo mv daan gorngv maaih dang njang hnangv, ninh mbuo maaih youh, youh yiem gu'nyuoz Singx Lingh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv nzuih fai mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv waac yiem mbuo nzuih, mbuo gorngv, O, yie mbuo sienx Yesu yiem nzuih, mv baac mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv fai? Fai gorngv gengh maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv nyei. Weic Ziouv aengx daaih nyei hnoi mbuo gengh maaih orn-lorqc haic. Mbuo zuqc hnangv Singx Nzung Sou 90 zaang 12 gorngv, Tov Ziouv njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo maaih cong-mengh nyei hnyouv. Naaiv naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo sienx Yesu mienh mv yiemc Ging-Sou naaiv horpc zuqc haaix dauh jangx duqv nyei. Yie fiev diuh nzung daaih nongc mv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv njaaux yie mbuo haih saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv, haih ziangh. Mbuo maaih eix leiz gorngv, maaih mienh mbuo ziangh laaix, gorngv ninh mbuo haih ziangh duqv lauh nyei, ninh mbuo mv hnamv taux njang hnoi sic, liemh zeih daic mi'aqv, mv mbenc ninh mbuo maengc. Maaih deix ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo maengc lauh gorngv, mv baac liemh zeih haih daic yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv haih saauv ninh mbuo ganh hnoi-nyieqc. Hnangv haaix nor saauv ganh hnoi-nyieqc? Saauv ganh hnoi-nyieqc naaic, meih ziangh hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih ziangh oix zuqc hnangv naaiv nor zuov jienv maaih lamh hnamv oix duqv nyei, dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc, yiem ninh njang-laangc daaih. Mbuo mv hiuv duqv Yesu haaix zanc daaih, mv baac mbuo hnangv biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn zuov jienv, ndamv muonz ndamv seix baac mbuo maaih youh, mbuo maaih dang nyei. Haaix zanc siang-laangh daaih mbuo zuov jienv mi'aqv. Mbuo nyei youh mv nzengc. Naaiv mbuo mangc taux oc, Tidatc Sou 2 zaang 14 yiemc ninh gorngv, ninh weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx. Yesu zoux nyei gong oc. Naaiv njoux en Yesu zoux nyei gong, leih ndutv yietc zungv waaic sic, orqv nyei sic. Ninh yaac nzaaux mbuo cing-nzengc daaih benx ninh ganh nyei mienh, mbuo ziouc jorm hnyouv nyei zoux nyungc-nyungc kuv sic. Baulo porv mengh Tin-Hungh nyei njoux en njaaux taux mbuo. A'jang ninh gorngv njoux en oc, Yesu hnangv nor njoux mbuo. Ih zanc ninh gorngv porv mengh, ninh porv mengh ninh gorngv Tin-Hungh nyei njoux en hnangv nor njaaux mbuo. Yesu weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx. Zuoqc se longc jaaix jiex nyei ga'naaiv maaiz, longc ninh nziaamv maaiz mbuo, zuoqc daaih bungx nqoi mbuo, bun mbuo weic Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo mv zuqc zoux zuiz nouh, mv zuqc zoux mienv nouh, mv baac mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei nouh. Zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic, mv baac Yesu daic div mbuo, Yesu daic weic mbuo, bun mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz, yiem mienv nyei buoz-ndiev caux qaqv. Hnangv 1 Bide Sou 2 zaang 24 gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv bun mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, ziangh jienv weic zoux horpc hnangv. Weic zuqc Yesu siouc mun, meih mbuo duqv ninh zorc meih mbuo longx nzengc. Mbuo yietc zungv zoux zuiz-mienh, zoux zuiz nyei nouh, zuqc zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo. Mbuo yaac qiemx zuqc, mbuo yaac qiemx zuiz nyei zaeqv hnangv Tidatc Sou 3 zaang 3 yiemc. Mbuo mv haih jaiv nqoi, mbuo mv haih bungx nqoi mbuo ganh, weic zuiz nyei limc ndoh jienv mbuo, zuiz zaeqv linc jienv mbuo. Kungx Yesu haih zuoqc mbuo nyei yiem zuiz. Kungx Yesu haih bungx nqoi mbuo, haih guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Yesu ninh hnangv nor zoux oc. Ninh weic mbuo siev ninh nyei maengc leih ndutv yietc zungv waaic sic, bun mbuo haih, Yesu hnangv nor zoux, zoux hnyouv Yesu njoux meih, zoux hnyouv Yesu njoux mbuo. Yesu hnangv nor zoux weic bun mbuo leih ndutv yietc zungv waaic nyei sic caux orqv nyei sic. Ninh hnangv nor gorngv, duqv Yesu zuoqc nzuonx nyei mienh yaac duqv leih ndutv yietc zungv waaic nyei caux orqv nyei sic. Tin-Hungh zuoqc nzuonx nyei mienh, Tin-Hungh zuoqc mbuo yiem zuiz oc. Weic naaiv mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Yesu mv daan ninh hnangv nor zoux, ninh gorngv ninh nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih. Ih jaax mbuo mv horpc zuqc, gorngv naaiv mbuo mienh nyei waac gorngv, ih zanc naaiv zorqv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo mingh pien, maaih ziangh hoc mbuo mingh dorngc nyei, mv baac mbuo nyei maengc mv haih zanc-zanc baamz jienv zuiz mingh. 2 Bide Sou 2 zaang 22 yiemc gorngv, naaiv deix waac-beiv za'gengh doix naaiv deix mienh zoux nyei sic. Ninh maaih joux waac gorngv oc, juv aengx daaux nqaang nyanc ninh lov daaih nyei ga'naaiv. Aengx maaih joux waac gorngv, tengx dungx nzaaux liuz sin, dungx aengx nzuonx mingh guoqv njangh. Ninh gorngv eix leiz naaic, saeng-kuv ninh mbuo hnangv nor zoux nyei. Juv naaic ndongc naaiv la'hopv oc, ninh zoux liuz ninh aengx nzuonx mingh nyanc. Ninh ganh lov ninh ganh nyanc. Dungx naaic meih tengx ninh nzaaux liuz nyei oc, dangh ninh aengx mingh guoqv njangh mi'aqv. Ninh mbuo aengx nzuonx mingh zoux loz mi'aqv. Saeng-kuv ninh mbuo hnangv nor zoux nyei, mv baac meih mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo mv haih aengx nzuonx mingh nyanc dongh mbuo lov nyei. Mbuo mv haih aengx nzuonx mingh zoux aengx guoqv dongh wuov deix njang. Maaih leiz gorngv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Mbuo buatc taux maaih ziex yiemc Ging-Sou yiem hnangv. Mbuo buatc taux Ko^lin^to, Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux dongh nyungc mienh. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv haih zoux dongh nyungc mienh. Mbuo buatc zinh ndaangc mbuo dongh nyungc mienh, mv baac ih zanc mbuo zoux dongh nyungc mienh. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv Yesu zuoqc nyei mienh benx, zinh ndaangc mbuo benx ninh nyei win-wangv. Ih zanc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, duqv Yesu zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Mv daan gorngv benx ninh nyei mienh hnangv, benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei fu'jueiv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih heuc Zaangc Diex zoux Aa Die, heuc Die orqc. Mbuo daux gaux mbuo gorngv Tin-Dorngh Diex. Tin-Dorngh Diex weic zuqc mbuo maaih caux ninh, mbuo maaih jiu tong. Corc mbuo mv maaih jiu tong caux Zaangc Diex, mbuo mv zeiz sienx ninh nyei mienh, mbuo mv haih heuc ninh zoux Zaangc Diex. Mbuo haih heuc ninh zoux Zaangc Diex mv baac mv jiu tong nor orqc, mv maaih jiu tong naaic, da'hnangv mbuo ganh fu'jueiv nor. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo naaic maaih jiu tong ganh nyungc nyei. Mv gunv gorngv mbuo nyei sieqv fai mbuo nyei dorn fai caux mbuo jiu tong ganh nyungc nyei. Nyei sieqv mbuo fai ninh mbuo heuc yie nor, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx nyungc jienv nyei, ninh mbuo sai heuc yie. Mv baac se gorngv ninh mbuo heuc nyei sieqv dorn nor, fai fiuv sic fai ni haaix nyungc baac ninh mbuo gauh heuc maaih linh maaih louc heuc jienv nyei. Mv baac yietv heuc taux yie nor, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih nyungc jienv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Yie kungx nyei nor, mv gunv ninh mbuo heuc baac ninh mbuo haaix zanc heuc haaix norm dorngx baac yie zorqv nzengc ninh mbuo zorqv nyei, weic zuqc ninh mv jienv nor ninh mv goiv heuc yie. Mv baac mbuo jiu tong naaic mbuo hiuv duqv nyei, maaih jiu tong naaic mbuo gorngv mbuo haih bangc taux, mbuo haih hiuv duqv mbuo maaih jiu tong. Mbuo oix zuqc jorm hnyouv. Ninh gorngv se gorngv hnangv nor nor, mbuo ziouc jorm hnyouv zoux nyungc-nyungc kuv sic. Duqv Ziouv zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, duqv Ziouv bungx nqoi nyei mienh, mbuo zuqc jorm hnyouv yiem Ziouv, mbuo zuqc maaih hnyouv, mbuo nyei hnyouv zoux nyei nyungc-nyungc benx kuv sic. Hnangv Baulo ninh gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 10 gorngv, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Mbuo jangx jienv naaiv oc. Mv yiemc Ging-Sou yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 mingh taux 10 naaiv, ninh gorngv jienv mengh oc, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic mbuo zoux nyei sic. Mv baac duqv njoux nyei mienh mbuo zuqc zoux kuv sic. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux, maaih hnyouv, jorm hnyouv zoux kuv sic, zoux ei Ging-Sou, zoux horpc Ziouv nyei hnyouv naaic hnangv nor. Mbuo mv maaih haaix dauh zoux kuv sic haih duqv njoux. Mv baac weic mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en nyei mienh, mbuo zuqc zoux kuv sic. Naaiv naaic benx, Janx nyei waac gorngv benx biouv, benx mbiuv gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv njoux oc, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac mbuo nyei maengc mbuo mv zoux kuv sic, mv zoux ei jienv Ging-Sou, mv zoux horpc Ziouv, ei Ziouv nyei hnyouv, hnangv naaic mbuo sienx haaix dauh Yesu? Mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu nyei fai oc? Mbuo haaix dauh heuc ninh zoux Ziouv? Se gorngv mbuo mv mbuoqc ninh, mbuo mv muangx ninh, mbuo mv ei ninh, mbuo haaix dauh heuc ninh zoux Ziouv oc? Tidatc Sou 2 zaang 15 yiemc, nqa'haav laai wuov yiemc nyei naaiv 2 zaang gorngv, meih oix zuqc longc naaiv deix waac njaaux mienh. Oix zuqc longc nzengc meih nyei hatc maaz kuinx mienh, gorngv hemx mienh, yaac maiv dungx bun haaix dauh mangc piex meih. Baulo hatc Tidatc gong-zoh oc, mbuo buatc hatc taux dongh ninh dorh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, Tidatc, caux ninh juangc gong zoux nyei mienh, mbuox ninh oix zuqc longc naaiv deix waac njaaux mienh. Longc haaix deix waac? Longc yiem Tidatc Sou 2 zaang njaaux taux jiu-baang hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn oix zuqc hnangv nor zoux. Jiu-baang gox nyei m'sieqv dorn mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Sieqv dorn oix zuqc njaaux auv-janx mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz zuqc njaaux mienh lunx mienh hnangv nor zoux. Liuz ih zanc zoux nouh mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Zoux gong mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo duqv zipv njoux en nyei mienh, mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv oc, eix leiz naaic hnangv nor. Dongh mv deix waac yiem naaiv 2 zaang naaiv, meih zuqc njaaux mv deix waac ninh mbuo, njaaux bun jiu-baang mienh gox, m'jangc sieqv, mienh lunx, m'jangc sieqv oc, mbuo buatc taux njaaux taux zoux nouh nyei mienh, zoux gong nyei mienh, zoux bou nyei mienh. Njaaux ninh mbuo haaix nyungc oc? Njaaux eix leiz naaic, njaaux joux waac naaic haaix nyungc oc? Njaaux naaic yiem Janx-Gikc waac naaic gorngv cuotv daaih mbui nyei, njaaux bun zoux horpc, bun ninh mbuo duqv orn hnyouv, njaaux zoux ninh mbuo dorngc nyei mienh, bun ninh mbuo goiv hnyouv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor oc. Ging-Sou nyei waac naaic njaaux naaic, se gorngv mbuo daaih taux naaiv buoqc zaangc nor, se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh nor, nzunc nzunc mbuo duqv orn hnyouv. Mv gunv mienh njaaux taux haaix norm dorngx, mv baac mbuo duqv orn hnyouv taux norm dorngx. Njaaux bun zoux horpc nyei mienh duqv orn hnyouv, njaaux zoux dorngc nyei mienh bun ninh mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mv gunv gorngv maiv haaix dauh buatc, mv baac mbuo daaih taux naaiv nor, mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac nuqv taux mbuo nyei. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzopv taux mbuo mbungv fim mbungv taux nzengc. Weic naaiv oc, njaaux mienh maaih eix leiz gorngv, gorngv cuotv daaih dorng zuangx. Njaaux naaic mv zeiz gorngv mbuo mienh nyei fingx nor mbuo gorngv mbuo ganh bingx jienv njaaux duqv mi'aqv oc. Maaih mienh camv nyei bingx jienv njaaux, maaih njaaux 10 nzunc mbuo mv muangx. Mv baac naaiv ninh njaaux ninh gorngv dorng zuangx nyei njaaux. Njaaux mienh maaih eix leiz gorngv, gorngv cuotv daaih dorng zuangx, njaaux bun zoux horpc nyei mienh hnangv nor, bun ninh mbuo jorm hnyouv zoux jienv mingh, njaaux bun ninh mbuo zoux dorngc mienh mbuo haih yienc. Tin-Hungh nyei douc doz mienh nyei hatc maaz naaic yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Baulo hatc Tidatc ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh hatc Tidatc njaaux ninh mbuo camv nyungc nyei. Mv baac ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv, longc nzengc meih nyei hatc maaz. Mbuo baamh mienh aah, mbuo zien-zien mbuo mv maaih haaix nyungc hatc maaz. Hatc maaz naaic yiem Ging-Sou nyei waac. Se gorngv yie yiem Ging-Sou waac gorngv cuotv daaih oc, hatc maaz naaic Tin-Hungh nyei hatc maaz, mbuo zuqc muangx naaic. Mv baac mv zeiz Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo haih horpc zuqc muangx yie? Mv zuqc oc. Mv gunv gorngv haaix dauh baac, weic naaiv oc, mbuo caux mienh gorngv waac naaic, mbuo zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gorngv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic maaih hatc maaz, haih nzopv taux mienh mbungv fim mbungv daux. Mv zeiz Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo gorngv nyei haaix nyungc baac oc. Mbuo buatc taux weic naaiv se gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, mv maaih dauh gorngv ninh mbuo muangx. Mbuo maaih fu'jueiv oc, mbuo fu'jueiv mv muangx Tin-Hungh, ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, mbuo domh mienh gorngv ninh mbuo mv muangx. Jiu-baang mienh ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, meih njaaux ninh mbuo gorngv dorh Tin-Hungh waac kuinx ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx. Baulo gorngv heuc ninh zuqc njaaux ninh mbuo hnangv nor. Da'yietv nyungc, njaaux ninh mbuo. Gorngv taux biei nyungc ninh mbuo zuqc zoux oc, mv baac da'yietv nyungc heuc njaaux ninh mbuo. Ninh gorngv njaaux ninh mbuo hnangv nor, Baulo longc Ziouv nyei waac orn Tidatc mbuox ninh gorngv, weic Ziouv nyei waac nyei hatc maaz, meih oix zuqc longc Ziouv nyei waac hatc ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc, hatc maaz naaic hnangv nor. Ninh gorngv da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc kuinx mienh. Longc Ziouv nyei waac kuinx mienh oc, heuc mienh daaih sin-hlen kuinx naaic hnangv nor. Kuinx naaic mbuo buatc mienh yangh jauv dorngc mi'aqv, ninh mbuo mingh ganh diuh jauv dorngc mingh, meih heuc ninh mbuo daaih caux meih yangh mv diuh jauv, maaih eix leiz gorngv meih yangh duqv zuqc jauv nyei. Meih ganh mv haih maaih nqanx ndiangx yiem mienh m'zing tengx mienh ban la'fapv, meih ganh mv haih yangh dorngc jauv, kuinx mienh daaih yangh horpc nyei jauv. Weic naaiv jiu-baang mv haih mbuox mienh gorngv daaih sienx Yesu, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, jiu-baang mienh ganh baamz zuiz naaic mbuo mv haih oc. Weic naaiv jiu-baang zuqc zoux cing-nzengc nyei, kuinx mienh maaih eix leiz gorngv heuc mienh daaih yiem yiemh sin, yiem mbuo nyei sin-hlen janx-gikc waac, heuc mienh daaih yangh zaqc. Maaih eix leiz gorngv mbuo buatc mienh yangh pien, mbuo yangh mv diuh jauv zaqc nyei, heuc mienh daaih caux mbuo yangh zaqc nyei jauv. Mbuo buatc mienh zoux zuiz mienh, heuc ninh mbuo guangc nqoi zuiz, kuinx naaic hnangv nor. Heuc mienh daaih caux yiem mbuo nyei sin-hlen, heuc mienh daaih yangh zaqc nyei jauv, heuc zoux zuiz mienh guangc ninh mbuo zuiz, mingh dorngc jauv nyei mienh heuc ninh mbuo daaih yangh horpc nyei jauv, kuinx joux eix leiz hnangv nor. Yiem janx-gikc waac gorngv hemx mienh, gorngv mv daaih gorngv kuinx mienh hnangv, gorngv hemx mienh. Mbuo mienh nyei waac naaic mbuo mv oix aqv, joux waac naaic. Hemx mienh, gorngv deix haaix nyungc mienh hemx yie, mienh hemx yie. Maaih deix mbuo gorngv zuqc gorngv naaic mv zeiz ninh hemx, qiex yaauc. Maaih deix mbuo gorngv zuqc ninh gorngv naaic qiex yaauc. Maaih ziex nyungc mbuo mienh mbuo mv oix hemx oc. Mv baac janx-gikc waac naaic nzueic gorngv fungc aqv, hemx joux waac naaic. Hemx naaic, yiem hmuangx dorh cuotv daaih yiem njang. Yiem hmuangx dorh daaih cuotv yiem njang naaic, janx-gikc nyei waac eix leiz naaic hnangv nor oc. Mv baac mbuo mienh waac faan gorngv heuc hemx mienh. Mbuo hemx mienh mv zeiz gorngv mbuo mangc piex mienh, mbuo mangc aiv mienh, mbuo oix gorngv doqc mienh, naaic mv zeiz eix leiz Ging-Sou njaaux taux hemx. Mv nyungc hemx naaiv, ei Ging-Sou hemx naaic, yiem hmuangx dorh cuotv njang, biux mengh bingx jienv nyei bun cuotv daaih nqaengc. Maaih leiz mbuo buatc mienh zoux zuiz bingx jienv zoux nyei, mbuo gorngv cuotv daaih gorngv naaic meih zoux dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo yiem hmuangx, mbuo dorh ninh mbuo cuotv daaih yiem njang, ninh mbuo bingx jienv zoux nyei, mbuo dorh cuotv daaih benx nqaengc nyei gorngv, o, mv zuqc bingx naaiv hnangv nor, zuiz hnangv nor. Baulo mbuox Tidatc oix zuqc hnangv nor zoux yiem mv deix dorngx oc, yiem mv deix dorngx mienh. Weic zuqc hnyouv, weic maaih mienh oc, camv nyei oc. Naaiv se gorngv maiv haih hemx nyungc naaiv oc. Hnangv nor zuqc maaih mienh zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo gengh zoux dorngc nyei oc. Ninh mbuo gengh dorngc nyei, mbuo se haih dorh cuotv daaih zoux zuqc. Ninh mbuo yiem hmuangx, mbuo se haih dorh cuotv daaih yiem njang oc. Oix zuqc maaih zorng-zengx gorngv mv deix mienh ninh mbuo gengh zoux dorngc nyei, ninh mbuo zoux zuiz naaic. Bun cing gorngv ninh mbuo mv bingx zuiz. Zien yiem mbuo nyei maengc naaic, zien goiv hnyouv nyei zuiz naaic, mbuo buatc dauh doic mienh ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh hnangv nor bingx gorngv Aa^ndam zoux liuz zuiz, ninh hiuv duqv dorngc Tin-Hungh aqv, ninh mingh bingx jienv ndiangx-gorn ga'hlen. Tin-Hungh gorngv, Aa^ndam aac, meih yiem haaix? Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh yiem norm dorngx bingx jienv naaic. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Mv baac Tin-Hungh oix ninh goiv hnyouv, oix ninh nyiemc zuiz, mv baac ninh oix mingh bingx. Mv daaih gorngv ninh bingx hnangv, ninh oix pienx zuiz. Ninh gorngv, O, mv dauh sieqv dorn meih bun yie wuov, ninh hnangv nor zoux. Mv dauh sieqv dorn, O, mbienv hnangv nor nduov yie. Yiem naaic daaih zuiz bieqc baamh gen daaih doix-doix mienh daaih hnangv nor. Mv baac mbuo buatc taux oc, ninh gorngv mbuox mienh naaic, ninh Baulo mbuox Tidatc njaaux ninh mbuo oc, longc Tin-Hungh nyei waac hemx ninh mbuo naaic, maaih eix leiz gorngv yiem hmuangx nyei dorh cuotv daaih njang, biux mengh ninh mbuo zoux nyei naaic, bun daaih nqaengc nyei, maaih eix leiz gorngv mv dungx bun mienh bingx zuiz. Yiem jiu-baang naaic mv dungx bun mienh bingx zuiz. Bingx jienv zuiz naaic hoic ninh mbuo. Zuiz jaax-zinh naaic zuqc daic. Meih zoux douc waac nyei mienh, meih zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih bun zuiz nqaengc cuotv daaih, bun ninh mbuo mv haih bingx zuiz. Naaiv se gorngv mbuo mangc oc, haaix nyungc yie baac mv daan gorngv jiu-baang, yiem mbuo ganh gorqv-zeic maengc, yiem mbuo ganh hmuangv doic maengc, se gorngv mbuo maaih zuiz bingx nyei, yiem jaa yaac baac, yiem hmuangv doic baac, yiem fu'jueiv baac, yiem domh mienh baac, se gorngv mbuo maaih zuiz nyei baengc oc, mbuo bingx jienv naaic mv haih bun mbuo nyei hmuangv doic, mv haih bun mbuo nyei jiu-baang doic haih wangc siangx. Weic naaiv Baulo lengc jeiv gorngv mbuox mbuo, hemx, gorngv hemx mienh. Mv daan hnangv, yaac mv dungx bun haaix dauh mbaangc piex meih. Joux waac yiem naaiv haaix jangx mv zeiz gapv zunv horpc nyei, heuc njaaux ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, gorngv hemx ninh mbuo. Mv dungx bun mienh mangc piex meih. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc. Mv dungx bun mienh mangc piex meih. Maaih eix leiz gorngv oc, yiem Janx-Gikc waac, mv dungx bun mienh doix-dekc, yiem jiu-baang naaic mv dungx bun mienh doix-dekc zien leiz. Corc mbuo mangc Matv^tai Sou 18 zaang 16 yiemc oc, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'juov yiemc, Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'faam zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Se gorngv douc doz nyei mienh buatc mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh yaac mv njaaux ninh mbuo, eix leiz hnangv nor, yie porv bun mbuo mangc. Douc doz mienh fai dorh jiu-baang mienh buatc mienh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh mv baac mv dorh Tin-Hungh waac njaaux ninh mbuo, mv kuinx ninh mbuo, mv longc Ging-Sou nyei waac hemx ninh mbuo, mv dorh Tin-Hungh waac gorngv mienh ninh mbuo nor, za'gengh bun mienh mangc piex. Weic zuqc ninh douc zien doz mienh bun mienh mangc piex. Maaih deix mienh mbuo laaic gorngv, o, mienh zoux zuiz mv baac mbuo mv gorngv waac, mbuo piun jienv ninh mbuo, mbuo gorngv bun ninh mbuo sueih ninh mbuo ndortv deic nyuoqc naaic, mienh a'hneiv nyei. Deix baav minc zinh mienh a'hneiv lorqc, mv baac hoz nqaang naaic ninh mv a'hneiv. Mv baac a'hneiv zien leiz mienh, Tin-Hungh a'hneiv nyei naaic oc. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, yaac mv dungx bun mienh mangc piex meih. Zoux haaix nyungc mienh mangc piex ninh oc? Weic zuqc ninh mv douc Tin-Hungh nyei waac. Mv gorngv zien oc, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo buatc fu'jueiv oc zoux waaic, mbuo mv njaaux hnangv nor. Zoux domh mienh nyei mienh, zorqv mbuo buatc mbuo fu'jueiv zoux waaic, mbuo mv njaaux ninh mbuo, njaaux ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx se yietc nyungc. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo zoux waaic, mv baac mbuo corc aengx bouc ninh mbuo zoux waaic, mbuo corc bingx ninh mbuo zoux waaic, mbuo corc cong ninh mbuo zoux waaic nor, mienh mangc piex ziangx mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Mv baac zorqv mbuo fu'jueiv zoux mv muangx waac oc, mbuo njaaux ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, nyiemv weic ninh mbuo, zoux nzengc nyungc-nyungc aqv, ninh mbuo ganh mv muangx waac. Mienh gorngv naaic domh mienh njaaux nzengc mi'aqv, fu'jueiv ganh ginv oc, fu'jueiv ganh nyanc biouv-sui, ninh mbuo ganh nyaah njienx, mv zeiz domh mienh nyanc, ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo nyaah njienx mi'aqv. Naaiv yaac fih hnangv nyei oc, yiem jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Sorng jiu-baang nyei gong-mienh buatc jiu-baang mienh zoux zuiz, mv baac mv njaaux ninh mbuo, mienh yaac mangc piex ninh fih hnangv nyei. Maaih waaic nyei mienh ceng nyei, mv baac maaih Tin-Hungh nyei bou douc doz nyei mienh, ninh mbuo mangc piex nyei. Weic naaiv daaih yie mbuo gapv zunv nor, mv guanh mienh yiem mbuo nyei nquenc nor, mv guanh yietc zungv mienh naaiv ninh mbuo douc doz nyei mienh, ninh mbuo gengh ei jienv Ging-Sou porv nyei mienh. Nor oix bieqc caux mv guanh mienh nor, ninh mv zeiz zungv gorngv ninh mbuo bieqc daaih caux yie mbuo mv guanh mienh nor, ninh mv longc bieqc, weic zuqc maaih douc doz mienh camv nyei, mv baac ninh mv njaaux ei Ging-Sou. Maaih deix ninh mbuo zunh doz nyei mienh, ninh mv zeiz douc. Nor oix bieqc caux mv guanh mienh juangc jienv orn hnyouv, mv baac mv guanh mienh juangc jienv orn hnyouv naaic, ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gengh orn hnyouv doic. Ninh gorngv mv dungx zoux sic hnangv buatc zuiz. Ninh gorngv naaiv, Baulo mbuox Tidatc, mv dungx zoux sic hnangv meih mv buatc zuiz. Zoux sic hnangv meih mv buatc zuiz oc, yiem meih maengc. Weic zuqc meih gamh nziex mienh mv doix-dekc zuiz, liuz meih piatv meih zoux nyei gong, piatv Tin-Hungh paaiv meih nyei gong, zuqc mienh mangc piex meih. Douc liuz ganh mv ei, yaac mangc piex fih hnangv nyei. Sorng meih douc nyei oc, meih mv gamh nziex meih douc nyei. Mv baac douc liuz meih ganh mv ei, mienh daaih mangc piex meih fih hnangv nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mienh mangc piex ki Tin-Hungh nyei doz. Weic zuqc meih zungv mv ei meih ganh njaaux mienh. Meih ganh maaih nqanx ndiangx oc, yiem jienv m'zing oc. Mv diuh ndiangx ndaauv gorx nyei naaiv, liuz meih buatc mienh maaih la'fapv mv diev hnangv, gorngv meih mingh baan, baan zuqc weic zuqc mv diuh ndiangx torngv jienv go haic. Meih mingh mv taux fatv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc kauv mbuo ganh. Mangc gaax mbuo gengh sienx Yesu nyei fai? Mbuo sienx Yesu naaic maaih mbiuv nyei oc, hnangv naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux nor. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, njoux en nyei kuv fienx njaaux mbuo guangc nqoi yietc zungv waaic sic, liuz zoux nyungc-nyungc kuv sic. Ziouv nyei en bun taux mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc Ziouv nyei en oc, bun mbuo maaih hnyouv zuov jienv Yesu aengx daaih. Mbuo zuov nyei ziangh hoc mbuo mbenc jienv mbuo nyei hnyouv, mbenc jienv mbuo nyei maengc zuov jienv Yesu, mbuo zoux kuv sic yiem naaiv baamh gen. Fai gorngv dongh zuov taux mbuo buangh Ziouv nyei hnoi. Ziouv nyei en naaic mv daan njaaux mbuo, njoux mbuo, zuoqc mbuo. Ziouv nyei en naaic yienc mbuo hnangv haaix nor ziangh, Hnangv nor yienc mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei fiem-fingx, yienc mbuo nyei juoqc setv, yienc mbuo zoux nyei sic. Weic naaiv se gorngv mienh gengh sienx Yesu mienh, mbuo mv zuqc cai gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih zorng-zengx, maaih mbiuv, weic zuqc maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv, weic zuqc ninh mbuo loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, kuv fienx nyei njoux en. Kuv fienx nyei njoux en naaic bun mbuo mangc i nyungc, bun mbuo mangc nzuonx. Mangc nzuonx zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en oc, ninh njoux mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Liuz mbuo zuqc faix fim nyei sipv jienv mbuo mv nzuonx mingh. Mv hnangv dungx nor nzuonx mingh guoqv njang, mv hnangv juv nor nzuonx mingh nyanc lov nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo njoux en nyei kuv fienx naaic bun mbuo mangc nzuonx jangx taux en-zingh, mangc mingh wuov ndaangc oc, mangc mingh wuov ndaangc fai hoz nqaang njaaux mbuo hnangv haaix nor ziangh zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi yiem mbuo naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen. Mbuo zuov jienv Yesu daaih nyei da'nyeic nzunc. Yesu daaih da'yietv nzunc, ninh daaih liuz nzuonx mi'aqv. Da'nyeic nzunc ninh daaih taux dorh mbuo. Yesu weic mbuo siev ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh nzaaux mbuo weic oix mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun mbuo haih leih ndutv yietc zungv waaic sic, orqv nyei sic, bun mbuo jorm hnyouv zoux nyungc kuv sic. Sienx Yesu mienh naaiv benx mbuo nyei mbiuv oc. Njoux en nyei kuv fienx hnangv nor, mbiuv gorngv mbuo zoux kuv sic. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei, mbuo mv zoux mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo mv gunv mbuo zoux haaix nyungc waaic nyei sic, mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, hnangv mbuo doqc taux Gaa^laa^tie Sou, Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh zoux sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zoux ziex nyungc waaic sic, orqv sic. Hnangv mienh zoux nor, mv baac ih zanc ninh mbuo mv zoux naaic mi'aqv. Mbiuv gorngv Tin-Hungh yienc ninh mbuo nyei maengc, hiuv duqv Yesu zoux nyei gong weic mbuo. Mbuo fungc haih mv gauh hnamv Yesu camv faaux. Mbuo fungc mv gauh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh camv faaux. Mbuo fungc mv gauh gan longx Tin-Hungh camv faaux. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, mbuo duqv zipv Ziouv nyei njoux en. Ziouv njoux en hnangv nor tengx mbuo, mbuo ndongc haaix yaac ginv ziangh ei jienv Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Ziangh mv cing-nzengc nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv ziangh mv cing-nzengc nyei maengc naaic biux mengh gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei maengc. Yie doqc Ging-Sou ndaauv nyei bun mbuo muangx. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc taux da'10 yiemc gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh m'daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz. Ninh mv haih, ninh mv oix zoux jienv zuiz mingh. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh maaih ziex nyungc yienc nyei. Mbuo yienc mbuo caux nyei, mbuo yienc mbuo zoux nyei, yienc mbuo muangx nyei, yienc mbuo gorngv nyei, yienc zinh ndaangc mbuo zoux nyei. Yienc nzengc haaix nyungc dongh dorngc Tin-Hungh nyei mbuo yienc nzengc. Haaix nyungc mv dorngc Tin-Hungh nyungc mbuo zoux nyei, mbuo yienc mbuo caux nyei, yienc ziex nyungc. Bun mbuo buatc taux siang-yungz jiex daaih nyei mienh hnangv nor. Mbuo mv haih siang-yungz jiex daaih yiem wuov wuom-bamc ndorngh. Tin-Hungh yiem wuov wuom-bamc ndorngh zorqv mbuo cuotv daaih nzaaux liuz mbuo, mbuo aengx nzuonx yiem wuov wuom-bamc ndorngh, guoqv deix wuom-bamc ndorngh. Mbuo mv zeiz dungz, mv baac mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Jienv nyei bun mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou nyei waac mengh gorx, ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei njoux en njaaux taux mbuo naaic mengh gormx fungc aqv. Mbuo hnangv nor duqv njoux, duqv njoux nyei mienh naaic hnangv haaix nor ziangh, hnangv nor zoux naaic mengh gormx fungc aqv. Mv gunv gorngv mbuo zoux gox nyei mienh m'jangc fai m'sieqv, mv gunv gorngv mbuo zoux lunx nyei mienh m'jangc fai m'sieqv, mv gunv gorngv mbuo zoux nouh nyei mienh, zoux gong nyei mienh, gong-ziouv fai haaix nyungc fai oc, mbuo buatc taux mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Ging-Sou nyei waac naaic mv zuqc cai oc, mengh gorngv mbuo sienx Yesu mienh zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Jienv naaic mbuo zuqc ginv ei jienv Tin-Hungh waac, ginv mbuoqc Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei maengc hnangv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou gengh mengh haic. Njoux en hnangv nor njoux yie mbuo, Zaangc Diex. Njoux en mv daan gorngv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Njoux en mv daan gorngv yienc yie mbuo. Njoux en bun yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux yiem yie mbuo nyei naaiv seix zaangc. Yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih ziex nyungc daaih torngv yie mbuo nza'hmien. Maaih deix maaih domh la'bieiv torngv ninh mbuo jauv, maaih deix maaih domh ndiangx torngv ninh mbuo jauv, maaih ziex nyungc mienh nyei jauv gengh mv zaqc. Mv baac Ziouv nyei waac zoux dang bun yie mbuo haih yangh duqv zuqc jauv, bun yie mbuo mv haih ndiqv zuqc ndorpc yiem naaiv seix zaangc, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv daan gorngv ninh mbuo gengh sienx Ziouv nyei waac, mv baac bun ninh mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac. Maaih qangx wuov deix Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih doqc wuov deix, bun ninh mbuo gengh hnoi-hnoi doqc Ziouv nyei waac. Mv haih doqc wuov deix, bun ninh mbuo hnoi-hnoi muangx Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh hnangv ninh mbuo nyanc hnaangx. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo hiuv duqv nyei, maaih deix mienh nyanc yietc donx hnangv yaac duqv nyei, yietc hnoi naaic. Maaih deix mienh nyanc i donx yaac duqv nyei, maaih deix mienh nyanc buo donx, maaih deix nyanc gauh camv deix naaic. Weic zuqc yie mbuo nyei sin zaangc mv fih hnangv. Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo mv baac mouz laanh mienh zuqc nyanc nyei. Maaih mienh zei jienv nyanc yaac maaih nyei. Mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo zuqc nyanc yungz yie mbuo sin. Yie mbuo zanc-zanc oix zuqc nyanc Ziouv nyei waac yungz yie mbuo lingh wuonh. Zaangc Diex, bun Ziouv nyei waac gauh gaam jiex mueiz-dorngh, bun gauh kuv jiex nyungc bun yie mbuo nyanc Ziouv nyei waac, doqc taux Ziouv nyei waac, jangx taux Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac, lorz Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc oc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. Oix zuqc liepc wuov mbuo nyei gorn-ndoqv bun Ziouv nyei waac yungz mbuo lingh wuonh. Taux Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc, tov Ziouv ken mbuo yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih sou duqv wuov, dongh Ziouv haih tiv yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Yie mangc dingc Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yie bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih. Yie sienx Ziouv yie yangh hnangv nyei jauv. Ziouv bun qaqv yie haih sou duqv wuov, kungx Ziouv haih tiv yie nyei sienx fim. Yie sienx dingc Ziouv zoux ziangx nyei gong. Ziouv bun qaqv yie yangh hnangv nyei jauv. Maaih bun yiem baav gen buangh kouv naanc, yie kaux Ziouv yie maaih lamh hnamv dorngx, maaih norm ziangh hoc yie duqv buangh Ziouv. Naaiv norm hnoi yie taux hnangv nyei dorngx. Ziouv bun qaqv yie haih sou duqv wuov, yie tov Ziouv tiv sienx fim bun yie, kungx kaux dingc Ziouv zoux ziangx nyei